saluda Haru y les traigo mi review unboxing de la preciosa Psylocke de X-Men de la línea Amazing Yamaguchi. Esa increíble figura de Marvel por fin está en mis manos. Analicemos la caja. En la parte frontal podemos ver lo que vendría a ser la figura y los accesorios, un vistazo a lo que vendría a ser la figura. En los costados vemos algunas poses y en la parte de atrás los, digamos, posibilidades de la figura. Muy bien, sin más cosas que decir, vayamos a abrir la caja. Muy bien, chicos, algo que comentar además de esta figura es que la caja luce impresionante, no solamente por fuera, sino también por dentro, ya que tiene detalles de los cómics, de viñetas de los cómics muy geniales, y eso le da un plus para cada coleccionista, ya que, digamos, si no quieres abrir la caja, te da muy buena señal. Es increíble que se hayan tomado el tiempo para buscar, digamos, esas increíbles imágenes de los cómics y poder plasmarlas en esta caja. Para mí es un gran plus, ya que soy amante de las cajas y las figuras en parte. También nos pueden ver este, digamos, fondo donde podemos posar la figura. Yo lo tengo ahí. Me parece genial, está impresionante. Muy bien, analicemos y nos viene un pequeño, digamos, manual con algunos detalles de cómo utilizar la figura, etc. Pero vayamos al meollo del asunto y analicemos la figura, que es lo que más nos interesa. Sin duda, los gran número de artículos extra, digamos, ítems extra que viene con esta figura. Podemos ver ahí que nos viene con 4 katanas, así es, 4 katanas, 2 normales y 2 con poderes, una katana que es fake con la funda, una funda en solitario, 2 efectos de poderes y 3 pares de manos, además con esta pequeña cinta que va en, digamos, la cintura de Psylocke. Y nos viene también un pequeño stick para mover los ojos, ya que esta figura sí puedes mover los ojos, aunque no te emociones tanto, ya que no es gran cosa. En la parte de atrás tenemos lo que vendría a ser el pedestal pegado con cinta adhesiva. Ok, genial. Analicemos la movilidad de esta figura. Sin duda estas Yamaguchi se distinguen por, digamos, te dan gran facilidad para colocarlos en distintas poses súper épicas y geniales de los cómics, pero las articulaciones son un tanto rígidas en algunas partes y quizás va a tomar algún tiempo y algo de poca fuerza hacer que esta figura se mueva. A diferencia de otras figuras como la de Wolverine, esta tiene un poco más soltura. Aún así, la flexibilidad del cabello no me convence para nada, está muy rígido, le quita puntos a eso. Además de que el rostro no va directamente al cuello, sino va directamente hacia el cabello. Esto es algo nuevo, no había visto eso anteriormente, pero bueno, se podría decir que está bien, aunque no me convence aún así ese detalle. Y como ya dije, casi como las Play Arcade, que vienen como con poses predeterminadas, los pies, los brazos, etc. Pero aún así sí te da bastante juego hacer distintas poses. Muy bien, a continuación voy a mostrarles algunas de las poses que logra hacer con esta figura. Sin duda me encanta esta Psylocke. Como ya siempre he dicho, me encantan las Revoltech Yamaguchi, estas Amazing Yamaguchis, ya que te dan gran juego hacer, digamos, distintas poses con las figuras, recrear bastantes, puedes sacar tus cómics y buscar las poses que más te encanten y tratar de recrearlas. Eso sí, ya te digo que hay una especie de limitación con las articulaciones. Otra cosa que me gusta bastante es el pedestal, que está muy rígido y muy genial. No sé si tuve suerte al conseguir un pedestal de esta forma que viene con la figura, porque en versiones anteriores o en otras figuras el pedestal no viene tan rígido como en esta ocasión y me permite, digamos, sostener la figura en distintas poses, y eso es un plus muy genial, se queda hacer poses aéreas, por así decirlo. Otra cosa es la gran cantidad de accesorios. Como dije, las espadas son 4 y además los poderes, los efectos de poder te dan gran variedad para hacer distintas voces. Eso es un gran plus de estas Amazing Yamaguchi, ya que digamos que no solamente su carencia de rostros es algo en contra, pero la gran cantidad de armas, eso le da mucho con qué jugar, aunque no parezca algo primordial, pero en sí la gran cantidad de accesorios te da más poses. Y además también el detalle de los ojos, que como dije son movibles. Aún así no exageren demasiado con eso, no es la gran cosa, ya que solamente te van a dar el juego para que muevas los rostros de un lado a otro, nada más, no hay mucho que ver ahí. Hubiera sido genial con distintos tipos de rostro, pero bueno, no le podemos pedir más a esta preciosa figura, que sin duda los detalles, el moldeado, se asemejan bastante al personaje de los cómics. Es casi como tenerla recreada, aunque sí tiene un toque un poco más oriental, por así decirlo, pero es una ninja y así que esos detalles
van muy a juego. A veces en las articulaciones se viene con una especie de plástico que digamos separa las articulaciones. Yo les sugiero que en las articulaciones de los pies les dejes ese plástico, ya que separa lo que es el color de piel de la Maison Yamaguchi con, digamos, el color azul metalizado. Y con el tiempo, quizás si la dejas posada en algún lugar exhibida, estos puedan llegar a manchar la piel de la figura, así que es preferible que dejes ese plástico o lo recortes con alguna tijera pequeña para que no se note que esté ahí. Pero yo lo dejaría ahí. Ya saben que con el tiempo se suelen, digamos, ensuciar este tipo de figuras cuando chocas pinturas de diferentes colores, tonalidades. Muy bien, chicos, ahora sí, sin más cosas que decir, eso fue todo conmigo por hoy. Espero que les haya gustado esta reseña de esta hermosísima figura. Nos estamos viendo más tarde en otra figura. Bye.